Биһиги куйаар оҕолоро дьоллоох дьоннорбут. Киэҥ куйаары ньуурунан тэлийэ көтөбүт. Саҥаны билэбит, кэрэни көрөбүт. Куйаар оҕолоро Эдьиэй, көр ол, киэҥ куйаар түмүгэ суох иэнигэр араас дьикти, биллибэт одоннор, чолбоннор элбэхтэр. Көр ол, от күөх дьүһүннээх чолбон. Онтон ол чолбон икки араас өҥнөөх бэйэлэх курдук эргимтэлээх. Оннук. Киэҥ кудайга биһиги билбэппит, көрбөтөхпүт элбэх. Сарыал, Эн билэҕин, биһиги күммүт тигилигэр эмиэ бэһилэх курдук улахан, эргимтэлээх одон баар. Ол ханнык? Сатурн, сахалыы аата Кураан чолбоно, биитэр Дьэндэли чолбоно. Кини күн тигилин алтыс одоно. Ээ, кырдьык, умнан кэбиспиппин. Дьэндэли чолбонун тулалыыр эргимтэтэ туохтан турарый? Бу одон саамай кэрэ көстүүлээх. Холобур, арай чолбоннор икки ардыларыгар кэрэчээнэ күрэҕин тэрийдэххэ, Дьэндэли чолбоно маҥнайгы миэстэни ылыах курдук. Дьэндэли чолбонун тула миллиардынан муус буолбут эттиктэр көтө сылдьаллар. Олус кэрэ көстүү. Онтон ханнык чолбон улаханый күрэххэ иккис буолар эбит. Кини Юпитертан эрэ кыра. Кураан чолбоно сүрүннээн гаастан турар. Ол аата сир курдук кытаанах, үктэнэргэ сөптөөх тирэҕэ суох. Барыта водород уонна гелий. Онтон ортотугар баар искэнэ тимир водород. Кини хойуу былыттарынан бүрүллүбүт. Бу чолбоҥҥо тымныы, минус 188 градуска тиийэр эбит. Учуучча! Одон хоту өттүгэр алта муннуктаах дьикти буурҕа тыал силлиэ түһэ турар эбит. Бу буурҕаны учуонайдар бүтэһик 20 сылы быһа кэтээн көрбүттэр. Буурҕа иһигэр тыалын түргэнэ 500 километр биир чааска. Бу алта муннуктаах буурҕа аата гигантский гексагон диэн эбит. Дьэндэли чолбоно 30 сыл устата күн тула биир эргимтэни оҥорор эбит. Кыратык кыһалыннахха, кураан чолбонун сиртэн бинокль көмөтүнэн көрүөххэ сөп. Ити эргимтэ хайдах баар буолбутуй? Бэйэлээх курдук эргимтэни интириэһиргиибин. Ону кэпсээ. Дьэндэли чолбонун тула эриэккэс көстүүлээх эргимтэ баар. Бу эргимтэ араас иэннээх муустартан уонна таастартан турар эбит. Учуонайдар быһа холуйан этэллэринэн бу эргимтэ хас да миллиард сыл аннараа өттүгэр үөскээбит. Хас да арыалдьыт одон дьэндэри чолбонугар охсуллан үнтүрүйбүт. Ол түмүгэр ити эргимтэ үөскээбит. Ол да буоллар билигин Дьэндэли чолбоно 62 арыалдьыт одонноох. Олортон ордук Титаны чөрбөтүөххэ сөп. Титан туһунан кэпсээ. Титан Дьэндэли чолбонугар саамай улахан арыалдьыт. Титан биһиги ыйбытынааҕар икки төгүл улахан. Дьиктитэ диэн, Титан бэйэтэ атмосфералаах. Ол атмосферата азоттан турар уонна сир киэниттэн икки төгүл чиҥ. Бу күн тигилигэр сиртэн ураты суос-соҕотох күөллэрдээх уонна атмосфералаах одон эбит. Баҕар, Титанийга боростуой оҥоһуулаах тыыннаах харамайдар баар буолуохтарын сөп диэн учуонайдар сабаҕалыыллар. 2004 сыллаахха Кураан чолбонун орбитатыгар Кассиний диэн чинчийэр аппараат көтөн тиийбит. Кассиний Титаҥҥа чинчийэр зодун ыыппыт. Гюйгенс Титан үрдүгэр түспүт уонна сиргэ хаартыскалары уонна салгын састаабын ыыппыт. Баҕар хаһан эмит сир олохтоохторо Титаҥҥа олохсуйуохтарын сөбүн бигэргэппит. Титан. гааһынан уонна нефть саппааһынан баай. Эдьиэй, махтал! Эн наар наһаа үчүгэйдик кэпсиигин. Мин бүгүн наһаа элбэҕи биллим.